quand le paysan sème, et qu'il creuse la terre. Il ne voit que son grain, ses béhuffes et son sillon. La nature en silence accomplit le mystère. Couché sur sa charrue, il attend sa moisson. Quand sa femme, en rentrant le soir, à sa chaumière, lui dit « Je suis enceinte », il attend son enfant. Quand il voit que la mort va saisir son vieux père, il s'assoit sur le pied de la couche, et l'attend. Que savons-nous de plus? Et la sagesse humaine? Qu'a-t-elle découvert de plus dans son domaine? Sur ce large univers elle a, dit-on, marché. Et voilà 5000 ans qu'elle a toujours cherché. Les coquelicots noirs et les bleus effanés. Dans le foin capiteux qui réjouit les tables. La lettre jaunie ou mon aïeul respectable. À mon aïeul fit des serments surannés. La tabatière où mon grand-oncle a mis le nez. Le tric-trac incrusté sur la petite table. Me ravissent. Ainsi dans un temps supputable. Mes vers vous raviront, vous qui n'êtes pas nés. Or, je suis très vivant. Le vent qui vient m'envoie. Une odeur d'aubépine en fleurs et de lilas. Le bruit de mes baisers couvre le bruit des glas. Au lecteur à venir, qui vivait dans la joie. Des 16 ans, des lilas et des premiers baisers. Vos amours font jouir mes os décomposés. Oh! Ce bonheur! Si rare et si frêle parfois. Qu'il nous fait peur. Nous avons beau taire nos voix. Et nous faire comme une tente. Avec toute ta chevelure. Pour nous créer un abri sûr. Souvent l'angoisse en nos âmes fermente. Mais notre amour étant comme un ange à genoux. Prie et supplie. Que l'avenir donne à d'autres que nous. Même tendresse et même vie. Pour que leur sort, de notre sort, ne soit jaloux. Et puis, au jour mauvais, quand les grands soirs. Il imite, jusqu'au ciel, le désespoir. Nous demandons pardon à la nuit qui s'enflamme. De la douceur de notre âme. Te le rappelles-tu ce jardin solitaire? Où tu reçus l'aveu de mon timide amour? Tout nous favorisait, et l'heure et le mystère. Et de l'astre des nuits le tremblant demi-jour. Un incarnat léger colorait ton visage. Je lus mon avenir, mon bonheur, dans tes yeux. Et nos cœurs, s'unissant par ce muet langage, jurèrent de s'aimer à la face des cieux. Mais lorsque, dans l'ardeur de ma brûlante ivresse, pour peindre mes transports cherchant le plus doux nom, je te nommais ma vie, alors avec tendresse, m'interrompant, ta vie. Ô mon amour, non, non, t'écrias-tu soudain. Appelle-moi ton âme. J'ai besoin du garant de son éternité. Ta vie, hélas, la mort en éteindra la flamme. Mais ton âme est promise à l'immortalité. Par les nuits sublimes d'été. Sous leur dôme d'or et d'opale. Je demande à l'immensité. Où sourit la forme idéale. Plein d'une angoisse de banni. À travers la flore innombrable. Des campagnes de l'infini. Je poursuis ce lit adorable. S'il brille au firmament profond. Ce n'est pas pour moi qu'il y brille. J'ai beau chercher, tout se confond. Dans l'océan clair qui fourmille. Ma vue implore de trop bas. Sa splendeur en chemin perdu. Et j'abaisse enfin mes yeux lasses. Découragé par l'étendue. Appauvri de l'espoir ôté. Je m'en reviens plus solitaire. Et cependant cette beauté. Que je crois si loin de la terre. Un laboureur insoucieux. Chaque soir à son foyer même. Pour l'admirer, là sous les yeux. Dans la paysanne qu'il aime. Heureux qui, sans vaine langueur. Voyant les étoiles renaître. Ferme sur elle sa fenêtre. La plus belle lui dans son cœur. Qui veut avant le point du jour. Vers le bien-aimé de mon âme. Parce que je languis d'amour. Porter le secret de ma flamme? Ou mon cœur, à quel cœur discret? Peux-tu te confier encore? Si l'alouette a mon secret, elle ira le dire à l'aurore. Le désir de son javelot a percé mon cœur qui se brise. Si je dis mon secret au flot, le flot l'ira dire à la brise. Un frisson glisse sur mon col et glace ma lèvre d'éclose. Si je le dis au rossignol, il ira le dire à la rose. Qui donc saura le supplier de finir mes peines mortelles?
Si je le dis au blanc ramier, il l'ira dire aux tourterelles. Je me ploie ainsi qu'un roseau. Et ma beauté penche flétrie. Si je le dis au bleu ruisseau, il l'ira dire à la prairie. Vous qui voyez mon désespoir. Flot, elle, brise des montagnes. Si je le dis à mon miroir, il l'ira dire à mes compagnes. Parce que je languis d'amour. Vous qui voyez que je me pâme. Allez, allez de ce séjour. Vers le bien-aimé de mon âme. Oui, l'art est grand. Ces bois sacrés te sont ouverts, courage, adepte. Comme néophyte il t'accepte. Tu peux franchir tous ces degrés. Sa grandeur n'est point dans la pompe. Il ennoblit chêne et fétu. Et sourit au turlututu. Comme au large accent de la trompe. Mais sois prudent, crainte d'affront. Pèse ta force, la méprise. Sur ces dons fait parfois méprise. Jeune homme, as-tu l'étoile au front? Pour un pinceau se tient l'estompe. Tout d'art, hélas, se croit pointu. Et souvent le turlututu s'estime être une jeune trompe. Sois constant, si tu te sens fort. Travaille. Dans l'art, rien sans peine. Mais ta peine peut être vaine. Le talent n'est point dans l'effort. Courbe ton arc, mais sans qu'il rompe. Ne confonds pas fort et têtu. En s'obstinant, turlututu. Ne prends pas la voie de la trompe. Oui, l'art est grand, oui, l'art est beau. Mais réclame un prêtre robuste. Pour le fort, c'est un temple auguste. Pour l'impuissant, c'est un tombeau. L'art, sévère pour qui se trompe. Dis, que peux-tu? Non, que veux-tu? Souffle dans un turlututu. Si tu ne peux remplir la trompe. Souvent un grand désir de choses inconnues. D'enlever mon essor aussi haut que les nus. De ressaisir dans l'air des sons évanouis. D'entendre, de chanter mille chants inouïs. Me prend à mon réveil, et voilà ma pensée. Qui, soudain rejetant l'étude commencée. Et du grave travail, la veille interrompue. Détournant le regard comme un enfant repu. Caresse avec transport sa belle fantaisie. Et veut partir, voguer en pleine poésie. À l'instant le navire appareille, et d'abord. Les câbles sont tirés, les ancres sont à bord. La poulie a crié, la voile suspendue. Ne demande qu'un souffle à la brise attendue. Et sur le pont tremblant tous mes jeunes nochers s'interrogent déjà vers l'horizon penché. Adieu, rivage, adieu. Mais la mer est dormante. Plus dormante qu'un lac, mieux vaudrait la tourmente. Mais d'en haut, ce jour-là, nul souffle ne répond. La voile pend au mât et traîne sur le pont. Debout, croisant les bras, le pilote, à la proue, contemple cette eau verte où pas un flot ne joue, et que rassent parfois de leur vol lourd et lent le cormoran plaintif et le gris goéland. Tout le jour il regarde, inquiet du voyage. S'il verra dans le ciel remuer un nuage. Ou frissonner au vent son beau pavillon d'or. Et quand tombe la nuit, morne, il regarde encore la quille où s'épaissit une verdâtre écume. Et la pointe du mât qui se perd dans la brume. Salut, bord où j'aimais. Beaux arbres dont l'ombrage me couvrit tant de fois. Quand j'allais, loin de tous en portant son image. L'adorer dans les bois. Je vous revois sans trouble et sans mélancolie. Le chant de ma douleur. Comme un baume divin qui fait que l'on oublie. A coulé sur mon cœur. Sur le même chevet, aujourd'hui tiède encore. De ma fièvre d'hier. J'ai, sans rêver son nom, dormi jusqu'à l'aurore. Ce nom jadis si cher. Et quand le souvenir s'est, à l'aube nouvelle, épanoui dans moi. Mon premier vœu d'amour n'a pas été pour elle. Il est allé vers toi. Vers toi, mon père aimé, vers toi, ma tendre mère. Car vous m'avez tous deux appris, dès le berceau, les sentiers de la terre. Les plus voisins des cieux. Face à face aux deux coins du foyer qui rayonnent. Je vous entends d'ici vous dire, quand jadis nous revenait l'automne. Il revenait aussi. Oh! Faites de ma place au banquet de famille. Celle du voyageur. Qui s'en vient,
un moment, devant le feu qui brille. Reprendre un peu de cœur. Cet autre voyageur que vous aimez sans doute. Il viendra quelques jours. Vous demandez enfin, au terme de la route. Le baiser du retour. Par tous les champs, hélas. Semons nos destinées. Nous allons. Puis à l'humble berceau de nos jeunes années. Enfin nous revenons. Ainsi je reviendrai, près du clocher rustique. Je ferai halte un soir. À celui qui revient son toit mélancolique. Garde un trésor d'espoir. Mais avant l'heure, hélas. Que de nuits dévorantes. Suivront de mauvais jours. D'un stérile renom promesse décevante. C'est le but où je cours. Et quand j'aurai conquis cette vaine mémoire. Une voix me dira. Insensé, qu'as-tu fait? Nulle part n'est la gloire. Le bonheur était là. Un ami me parlait et me regardait vivre. Alors, c'était mourir, mon jeune âge était ivre. De l'orage enfermé dont la foudre est au cœur. Et cet ami riait, car il était moqueur. Il n'avait pas d'aimer la funeste science. Son seul orage à lui, c'était l'impatience. Léger comme l'oiseau qui siffle avant d'aimer. Disant, tout feu s'éteint, puisqu'il peut s'allumer. Plein de chant, plein d'audace et d'orgueil sans alarme. Il eut mis tout un jour à comprendre une larme. De nos printemps égaux lui seul portait les fleurs. J'étais déjà l'aîné, hélas. Par bien des pleurs. Décorant sa pitié d'une grâce insolente. Il disputait, joyeux, avec ma voix tremblante. À ses doux trailleurs, je répondais trop bas. Prouve-t-on que l'on souffre à qui ne souffre pas? Soudain, presque en colère, il m'appela méchante. De tromper la saison où l'on joue, où l'on chante. Venez, sortez, courez où sonne le plaisir. Pourquoi restez-vous là navrant votre loisir? Pourquoi défier vos immobiles peines? Venez, la vie est belle, et ses coupes sont pleines. Non. Vous voulez pleurer? Soit. J'ai fait mon devoir. Adieu. Quand vous rirez, je reviendrai vous voir. Et je le vis s'enfuir comme l'oiseau s'envole. Et je pleurai longtemps au bruit de sa parole. Mais quoi? La fête en lui chantait si haut alors. Qu'il n'entendait que ceux qui dansent au dehors. Tout change. Un an s'écoule, il revient, qu'il est pâle. Sur son front quelle flamme a soufflé tant de halles? Comme il accourt tremblant. Comme il serre ma main. Comme ses yeux sont noirs. Quel démon en chemin. L'a saisi? C'est qu'il aime. Il a trouvé son âme. Il ne me dira plus que c'est lâche. Une femme. Triste, il m'a demandé, c'est donc là votre enfer? Et je riais, grand Dieu. Vous avez bien souffert. Vierge longtemps rêvée, amante, épouse, amie. Charmant fantôme, à qui mon enfance endormit. Du son premier réveil. Qui bien des fois mêla, jeune et vive inconnue. À nos jeux innocents la caresse ingénue. De ton baiser vermeil. Qui depuis, moins folâtre et plus belle avec l'âge. De loin me souriait dans l'onde de la plage. Dans le nuage errant. Dont j'entendais la voix, de nuit, quand tout repose. Et dont je respirais sur le sein de la rose. Le soupir odorant. Étoile fugitive et toujours poursuivie. Ange mystérieux, qui marchait dans ma vie. Me montrant le chemin. Et qui, d'en haut, penchant ton cou frais de rosée. Un doigt vers l'avenir, à mon âme épuisée. Semblait dire, demain. Demain n'est pas venu, je n'ose plus l'attendre. Mais si pourtant encore, fantôme doux et tendre. Demain pouvait venir. Si je pouvais atteindre ici-bas ton image. D'un cœur rempli de toi mettre à tes pieds l'hommage. Ô Vierge, et t'obtenir. Ah! Ne l'espère point, ne crains point que je veuille. Entre tes doigts fleuris sécher la verte feuille. Du bouton que tu tiens. Verser un souffle froid sur tes destins rapides. Un poison dans ton miel, et dans tes jours limpides. L'amertume des miens. Un mal longtemps souffert me consume et me tue. Le chêne, dont toujours l'enfance fut battue.
par d'affreux ouragans. Le tronc nu, les rameaux tout noircis, n'est pas digne d'enlacer en ses bras et d'épouser la vigne. Aux festons élégants. Non, c'en est fait, jamais. Ni son regard timide. Où de l'astre d'amour tremble un rayon humide. Ni son chaste entretien. Propos doux comme une onde, ardent comme une flamme. Serment, soupir, baiser, son beau corps, sa belle âme. Non, rien, je ne veux rien. Rien, excepté l'aimer, l'adorer en silence. Le soir, quand le zéphyr plus mollement balance les rameaux dans les bois. Suivre de loin ses pas sur l'herbe défleurie. Épier les détours où fuit sa rêverie. L'entrevoir quelquefois. Et puis la saluer, lui sourire au passage. Et, par elle chargée d'un frivole message. Obéir en volant. Dans un mouchoir perdu retrouver son haleine. Baiser son gant si fin ou l'amoureuse laine. Qui toucha son cou blanc. Mais surtout, cher objet d'une plainte éternelle. Autour de toi veiller, te couvrir de mon aile. Prier pour ton bonheur. Comme, auprès du berceau d'une fille chérie. Une veuve à genoux veille dans l'ombre et prie. La mère du Seigneur. Ce sont là tous mes vœux, et j'en fais un encore. Qu'un jeune homme, à l'œil noir, dont le front se décore. D'une mâle beauté. Qui rougit en parlant, au cœur noble et fidèle. Le même que souvent j'ai vu s'asseoir près d'elle. Et lire à son côté. Qu'un soir il la rencontre au détour d'une allée. Surprise, et cachant mal l'émotion voilée. De son sein palpitant. Que alors un regard vienne au regard se confondre. Écho parti d'une âme est pressé de répondre. À l'âme qui l'attend. Aimez-vous, couple heureux, et profitez de l'heure. Pour plus d'un affligé qui souffre seul et pleure. Ce soir semblera long. Allez, l'ombre épaissie a voilé la charmille. Et les sons de l'archet appellent la famille. Aux danses du salon. Confiez vos soupirs aux forêts murmurantes. Et, la main dans la main, avec des voix mourantes. Parlez longtemps d'amour. Que d'ineffables mots, mille ardeurs empressées. Mille refus charmants gravent dans vos pensées. L'aveu du premier jour. Et moi, qui la verrai revenir solitaire. Passer près de sa mère, et rougir, et se taire. Et n'oser regarder. Qui verrait son beau sein nager dans les délices. Et de ses yeux brillants les humides calices. Tout prêt à déborder. Comme un vieillard, témoin des plaisirs d'un autre âge. Qui sourit en pleurant et ressent moins l'outrage. De la caducité. Me laissant, un instant, ravir à son ivresse. J'adoucirai ma peine et noirai ma tristesse. En sa félicité.